الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Axini, Markazi Ahlu Sunna wal Jamaa dunko ille katta haya. Ma xala fillan ngene kebe ko yer ko hadanga mo xombe, ما بقي في الدنيا. Fofo mu toxo duna ke, شيء. Fofo. Kinga lazza nga a ga nta xa menga إلا الصلاة. Ganta ɲa sallenga في الجماعة. Do jaman batte. I go xore. An sallinu side ɲa do jaman batte. I go xoren sallino kufiti ka. A ga na ɲa nawafil ni ŋa, ken ke la, an ken na kun salli, an konpen noxo an fas. Xa farlan sallu, an nan xaw kun sallin do jama ɲa batte miside, ganta ɲa lojur ke be ga na shar'i. A ta fillande, a do liqa, kapalla, gammal maxu, a ŋaxinu ko bene geni sunna dunko. Lihal awliya. Kuni finiya i ga sere nafana. Fofo mu toxo duna ke daxamme gani, ke nga ndax a gafti salle ɲa do jaman batte, a da ŋaxini, a da na ŋaxini na gomu, a ŋaxini ko bene geni sunna dunko. A ga me sawran na gono dinan xibare. التوحيد, a do kebe geni زيادة الإيمان, wa illa duna ke fofo mu toxoy. Naam. Haqilante. Sere be gen haqilante. Kalle an na tinkondi ya دائما وأبدا. An ka sanken tinkondi, an ŋosu. A safa daiman a ti ngana kara ke kinini ke, ke kinini ke, kati tambongi nga, nga tambongo kati, kati tambongi nga. An ga ma safa, na safa na kambire. Kambire nan kinga kalla. Kondo ko nganda nan to ko mene wa ɲini, ko mene falla. A su safa. Wosu ke su safa. An nan pere kallen kane. Duna ke fon toxoy de. Suxuba ke ɲi digame ɲogo xaranŋe sere be ngana kiɲe 40 sine. Gangundana ɲana gangunu kota o gil ko a ga tini pere de a moxo surondi a an xa waxatin kiɲe. Terende lanxa. أحبتي في الله. A tanga kiɲe 40, فما بالك sere be an kiɲe 50, ma an kiɲe 50, an fini mane murunu. Est-ce que lo juru an ke maxa ngila ko no kumbene? Kallelli. Hare mere men nan pere kallen kane, ba taxu ma kallen gallanga. Ma kebe gana الغفلة. A na ɲa daiman an paranten gene, an ga lelindene, an ga tellel laha. An ga ma giri wuro, an na giri suxuba. An ga mugu kol su kati fati, kati fati, duro ken place an xa tele ken muguwa. إذن ماذا ينفعك؟ Xabura ke noxo. Fontono a gila wa nafana ganta ɲa gollu suru. Gollu kubin xa n giri berni. In surowa. Baxi debertu duna, baxi debertu toxo. A ɲa Allah yo so mure ɲa da, Allah di ha soron fo suru farenti, صلى الله عليه وسلم، عفوا. Soron fo suru serebe wuyungu gillo a gollun suru, a meta gollungu wore a ti surowa. O na gollu ku surondi. On su kero to hendo sunna mbatte. Kuma xala na ɲomaxa, mais simmande sunna xani be gaya. Ke ɲa na gata nan taxuro sunna dunko mbatte. A da nan su keri batte. Yo ke lagana fo gebe gebe jarna من الأمراض. Aya ta ndanga wattu shahwa ngono, yonki lungu ngono nga, kentana, kentana, kentana. Alhamdulillah ndanga gani ngami wala sunna dunko. Aw kunga tu jarana, وفقكم الله للجميع، ونفع الله بكم الأمة. Wal ma dunko su kunya na xaral mo alo terin kandano.